Ua fata iao ai pai mamalu le so. Awa ua titi ula o titi manu. Ua ua tōpule le mata i sawe ana mea na whai. Sau tātou ifo i vanu, i whatio le nawa i asu. Ai wala au atu ai i tātou te pā e nei maunga mawhaitau o manuia. Ai se a wa ua toe tū o le ali. O le ngangana le au kerisiano e le nei vai tau. Aleluia, aleluia, aleluia. Whaatalofa ma whaafeloa i atu e le nei tahe au le maualunga ia o le tātou mtanga luenga e whaapea foi. Ia maunga maulunga mai tū taulanga tele ie o lo whaatasi a tātou le nei taulanga whaafitai i le tua tātou te osiosi o le nuu whaosi taulanga. Le ua wala awai tātou te au malu tātou ali. Na te whaapale mai ia whaamanuia ia i tātou ma auina i tātou o mori mau o le toe tū o le alii malona malo. I le suafo le tamā ma le alo ma le angang pa ia. Ia whaatasi o le alii ma o tau. Nuo le tua. Tātou te aleanga ma le tua ma o tātou. Pisila whai ma le tua i lona lao ai pa ia. E pangalea iai a teimi tātou te vai ai. Tātou te mo'mia ai le tua e whaamangalo i tātou. I lo tātou whaamangalo ai ma le loto maulalo ma le loto salamo no i tātou. O lo tātou vaivainga o le whaivalo whirima lea o le whaivalo whirima o le tua o le alofa ma le loto whaamangalo. Tātou te tuele ma whaamaulalo i numai a teia. Whaamangalo i tātou sauni ai o tātou loto. Patia le mea alofa le tua o le fua i fua o le alofa, le ukale sitia. Lona toi tū mamana, tātou te aunga hai le mōlinga o nei taulanga pa ia. O te tau i le tua e ona o le mana uma, ma o tō o usua, o mtuang saralaba i o mawhawhaunga, ia upu, ia mionga no whaia, Tafa yoi no le. Wo sala, wo sala, wo mtua sala. Le tua ya Maria paia, tau popea, yawa ngelu ngela paia. Moto so, yoto tausia le li rota. Ya lofa mai ai tatou le tua ona mana uma, fa mangalo i tatou i tatou sala. Tai tai tātou i le ola e whaababau.
talo. Le tua lo mātou te mawhiso soan mani o mātou te patau lai mariwha moe moe lo mātou toi tu. Au awa e whai ai mātou mau whanau maua e toi fuataina le fia fia lo mātou talavou. La mātou talo le alatu lo mātou oli o Yesu ke riso lo alo. Soi fua impure whatasi mo le maftanga male anganga pa ia. O le atua mo le whabawau lava. O le folfolanga ma le tusi o Ioni. O le folfolanga ma le tusi o Ngaluenga. O na mori mau ia mea o i mātou. Atoa foi ma le anganga pa ia, le ua foi na atu e le atua i e ana i a te ia. Ua lātou tai mai a te lātou. On tu atu ai lea i luma o le fonu. O na fesili mai lea o le staulonga sili i a te lātou. Ua whaapea mai. Pēna mātou le matua whai atu ea i atu e outou. Ia so ia le toe a wao li nā ingoa. Whauta foi. Ua outou whaatumu i Jerusalema i la outou a onga. Ma outou fia whao mai i lunga i mātou le toto o le nā tangata. O na whetara i atu lea o Pēteru ma le apostolu, ua whaapea atu. E tusa o na sili o lo mātou ana i le atua, i lo mātou ana i tangata. O le atua o tātou ta mā o ntoe whaatu mai a Yesu, le na whasiotia e outou, i lo outou whaatautau i le la au. O ia ua veina e le atua i lo na au tamatau, o le lii i le marifaola, na te avatua ia Israelu le Salamo, marifamangaloina o ngasala.
O ana mori mau fo'i ia mea o i mātou. Atoa fo'i ma le anganga pa ia. Le ua fo'i na atu e le atua ie ana ia te ia. Ua usi tai i lātou ia te ia. Ua ami fo'i lau apostolo ua sasa ia te lātou ma fai atu. Ia so ia le tautala i le ingoa o Yesu. On tui natu lea ia te lātou e o. Ona o leo i lātou na i luma o le fono. Oli ina ua taua ngā ina i lātou. Ia whaalea ngā ina ona o runa suafa. O le upu a le ali.
langa. Mo mai le tusia whalinga. Ua te tau lava le tamai mamoe na vasia. Ina ia tu ina atu ia te ia le mana ma le oa. Na ui lo atu fo'i ma o whalongo i le leo a ngelu e toa tele. O e ua whatali o li o i le no whali. Ma le leo o mea ola e wha. A toa ma le au tea ina. O lola tau whaitau au whai ua mano ni manu. Ma afe ni afe. O loo whapea atu ma le leo tele. Ua te tau lava le tamai mamoe na vasia. Ina ia tuina atu ia te ia le mana ma le oa. Ma le poto, ma le malosi, ma le whanene enga, ma le vi inga, ma le wha manu. Na o whalonga fo'i i mea uma na whaia o i le langi, ma le lalo langi, ma lalo ifo o le lalo langi, ma mea fo'i o i le sami. A toa ma mea uma o iai a mea. O loo whapea atu, ia te ia o le tie le no whalii, a toa ma le tamai mamoe le wha manu. Ma le wha nene enga, ma le vi inga, ma le mana e wha abavau lava. Ona whai atu lea o mea ola e wha, a mene, ona wha apa u lea o tea ina mai i fo atu. O le upu a le alii. Tele i tangata uma. Ia fatasi le lima auto. Falaina o le tala le lei e leli. Mai le vali a pai a Ioane. Ua mawai e mea Toi whaali leo Iesu i le auso i le vai o Tiperia. Whaali o ia. Sa whatasi Simona Peteru Matoma. Wa ingoa ia titumo. Na nātani elu o le kana i Kalileia. Ma atali o se pitaio. Manisi o na soo e tolua. Whai atu Simona Peteru ia te ilatou. O te alu o te whangota. Whai mai lātou ia te ia, tātou te ofo i maoe. O lātou o atu, na lātou o ae lo lea i le waa, ai le maua se ia e tasi i lea pō. O i le tae au, tu Iesu i le au vai, ai le i loa le au so o Iesu lea. Whetalai atu leo Iesu ia te i lātou, le whana ue, pe iai ea ni a o tau mea e ai. Wa lātou tali mai ia te ia e le ai. Whetalai atu o ia te i lātou, i nā lafo ia leu penga i le tūtau matau o le waa, na o tau maua i lea. Na lātou lafo lea,
Aua le toi mawhai e la tau o na toso ae ona o tau mafa o ia. Whai atu lea o le naso o walo whaina Iesu i a Peteru. O le ali lea. Ua whalongo Simona Peteru o le ali ia. O na ofu lea o ia ilo na ofu. Awana whasau o ia i le ua oso i le vai. Aua o mai si so i le vaa. E toso mai le upenga ua ia ia. Awai le vava mamau mauta pe 5 ngafu. O la tuta o na iloa lea o le afi malala. O le ia foi o tunu ai ma le aretu. Fetala atu Iesu ia te la tou. Au mai ia nisi ia ua o tou maua nei. Na alua ne leo Simona Peteru. Toso mai le upenga yuta ua tumu ia titele. E se lau, ma le lau 5, ma le 3 ngalau. E ui lava ina tele o ia, ai le i masa e lava le upenga. Fetala atu Iesu ia te la tou, o mai ia ina ai. Ai le i whamalosi se tasi o lau so e fesili atu ia te ia. O ai ea oe. O wā la tou iloa o le ali i lava ia. Maliu ane leo Iesu wa tango i le areto, ma vatu ia te la tou, wa whape foi ma le ia. O lona whaali whatolu mai lea o Iesu i ona so, talu ona toetu mai o ia na ie uoti. O umau na la tou wa ai, fetala ia tu leo Iesu ia Simona Peteru. Simona e le atali o Ioane, pe sili mai lo walofa ia te au, i o lātou nei. Whai mai o ia i a te ia. I oe, leli ie, o e si la fia o te alofa i a te oe. Whetala i atu leo ia i a te ia. Ia e whawhanga i a utamai mamoe. Toi whetala i atu whalua ia i a te ia. Simona ele atali o Ioane, pe e te alofa mai i a te a. Whai mai o ia i a te ia. I oe le ali ie. Wa e si la fia o te alofa i a te oe. Whetala i atu leo ia i a te ia. Ia e leo i a umamoe. Whetala i whatolu atu ia i a te ia. Simona ele atali o Ioane. Pe te alofa mai i a te a. Ua ti ngā Peteru. Awa ua ia whetala i whatolu i a te ia. Pe te alofa mai i a te a. Whai mai i a te ia. Le ali ie. E sila fia mea umalawa. O e sila fia o te alofa lava i a te oe. Whetala i atu leo Iesu i a te ia. Ia e whawhanga i a umamoe. E moni o te whai atu i a te oe. Ua e fusi oe ina o e tau lea lea. Ma e wheanua i mea na e loto iai. Ai pe a eto ia ina. E te whaaloloa o 5. E fusi fo i a te oe se tasi. E ave fo i oe i le mea e te le loto iai. Wa ia whetala i atu lea upu e whailoa atu ai le winga o le oti o Peteru. E vivi atu ai o ia i le atua. Whetala i atu le mea, o na whapea atu le o ia i a te ia. Ia e muli mai i a te a. O le tala le lei a le li. Nai vai aso tuana i atu sa tātou tapisa ai mo tātou pisa o ai
le ngata le fa maluina o le opupo ngā ma le maliu ai maise o le toe tua o le tātou ali. Le fa pea fo'i le fa maluina o le soifua au auna o lana au auna i tamapa ia i a Pope Francis i lona tu malo ai. A o se whainga mawai. O le poto ma le whemafu tae, ma le wheiloa iai o tangata. Nā so malo lo sa whaamamalu ma pati ai, ia vaenga uma o le whātua tuanga, mai se o le toe tu o lo tātua li, o le lawalunga lea topito o lo tātua whātua tuanga. A wā o le taununga lea na fola e lo tātua li, o lona toe tu. Ua taape le fuamansina, tātou whaamamalu le asusana te anei, le alofa mamana o lo tātou wali. Ua tō lo tātou matu parapara. Ma ua awina atu ai i tātou e fola, le nā alofa mamana o le toe tu o lo tātou wali. O awhionga le tua i le aso le nei, aso sa wa tofa ina i le kalesia. Tusi o ngā luenga tātou whalongolongo ma mori mawai. I re mene tupu i a Petelu. Mana tufa o Petelu e whaatolu na whaafiti. Ia Yesu nā te leiloa Yesu. Ai o le tūlai luma o le whaamasinonga, ma le tamu whai e liliu eselo na mafu whau whapea ma le au soo, aua le toe muli ma toe tā ua le nā ingoa o Yesu Kerisu. Ai na whao Sofia e le anganga pa ia, na ia whaafiti i le whaamasinonga. O na whape nā lea o na whaamamaluina ai le tangata e ngoa i a Petelu po Simona Paiona. Wa ofo i nā i lona ola, na ia manatua lona vaivainga i lona whaafitinga i le taimi o pōpua ngā ma le maliu o le ali. O na iai lea o le anganga pa ia, na suia a toa le o langa o le neitau le lea. O na whaamanuia le iai, ma ia whaafiti ai le whaamasinonga, e tasi lola atou tupuanga, e tasi lola atou atua. O le atua fo i lea le tātou te ifo ma tāpua iai, o le tasi tolu pa ia. O na muli ai leo i la tou na i loa e Petelu ma le uso, le taui o le nā muli mo bala uina ai i la tou, o le oti ma le tili. Le tusi o whaalinga, na wa aia e Ioane le whaalinga o le toe tu o le li o ia o le ma moia le tua. O ia o loa fio i le autau matau o le tua, a wā ia lea ma lea, o le nu o le tua o lo whai malanga i le lalolanga. Sauni ai no fuanga mo le nu o le tua i lona malo. O le whaalinga lea ia Ioane i le folfolanga lona lua. O le toe tu o le li, o ia o le tamai maa moe na fasia, na maliu, mawhawhanga, maola ai tangata ina ufoa i o ia mo le nu o le tua. Ai le vangilia le nei aso sa. O le whaatolu ai lea o nā whioae ma whaali Yesu i lona au so. Ai se au whaatolu ai. Au a fo e whaatolu fo ina whaafiti Simona Paiona po Petelu. E sila fia le leia Yesu le vai o nei tau le lea. A o le mea mawai, na whaao ngā pe Yesu. Ina ua taunu mai Yesu i le tae au, na ia sauni ai se malu tae au mo i lātou nei. Ai au tātou mana tua le lei. O tau le lea nei, pei foi o i tātou, e loa vai, le lava vā, fia momoe. Alu le au ma le pō, o toi fo i lātou ina ua maea lea vaenga tāua, o le toi po le maliwa Yesu. O na ngalo lea ia i lātou, e le ato o toa o lātou whaiva na whi au ai lātou ma wala wina ai lātou e le ali. E oe whai no uma maso.
Ua matua inga lo nimo ai sea fefefe. Wale ai le taitai. Wale ai Yesu. Ua toi fo'i o lātou o langa tuai. O ao langa tuai. Toi fo'i o lātou mtawhai oi o le whaifaiva, o le whai upenga masa e sai lunga le matawhanga. O le tapena o lātou vā. Le ala le nā, alu le hau ma le pō. O whangongota le ai se I o le whaiva. O na tūlai mai lea o po wāwhio a ele alii, ma whaaria I lātou ma tapena la lātou malu tai au. A tonu na whai tau teva le whaatonunga I na wāwhio ifo Yesu ma whapea lafo le upenga I tai. Tu'u I le loloto. Ai ui lava I le vai ma le lava vau nei tau le lea. Ai na whaia pea. Na lātou loa, o I lātou tau tai o lea vai o ngā sami. Ai na o lātou whaia. O no le whaatonunga le ali. Whaatuatua. Ai ua te ina ua au mai le upenga. Se whaiva I nā tele. O na whapea ifo lea o le tas oi o le ali. Whato a te I lo lātou whaatuatua. O na whape nā lea o na whapa ufau atu ai pe telu I a Yesu. A o tali le sua, sa whai ai upo o mawaenga. O le ale mawaenga. Mana tua le lei le ata o le nei evangelia o le nei asa. O pe telu o le na whaafia na te le iloa Yesu. A o lea lava na fio mai Yesu ma whape atu. Pe telu e te alofa I atea. E le e fio mai Yesu o te ngia ma whapea. Lea menga e whaafiti ai. Lea menga e sola ai. Le ai. A fio ifo ma whaali I le au so ma whapea atu. Pe telu e te alofa I atea. Tali pe telu ioi o te alofa I atea. To e fesili whaalua Yesu. Pe telu Simona le atali o Ioana. E te alofa I atea. O na to e tali fo I lea o pe telu. Io e lea li o te alofa I atea oi. E whapena fo I tātou. A fesili so o mai se si ai tātou le fesili letas. E langona fo I tātou pe ie le tali tonuina. O na whaatolu leo na fesili Yesu, se Simona Petelu le atali o Ioana. E te alofa e moni I atea, ti ngai leo le loto Petelu. Ai ngalo ia Petelu, e iai foi ona vai vainga. A ua uma na whaupenga ina, ia Petelu e le ngangpa ia. Ina ia tō manu, umatua I liwa atoa lona ola. O upu nao le mawaenga, ia e tausi I lau lafu mamoe. O a upu a Pope Francis, ia utou o e tau te sosongi mo utou ola whaatasi ma le lafu mamoe. Ia utou tau te ola whaatasi ma tangata. Ato o I malu ma whare tapuai, e leo se whale mataanga le au paia ma le awangelu aya, o malu tapuai, o maota mawhale, o lo iai tangata ngasala, o tangata, o lo maua I ngase o tino, o lo maua le ngā lala, vai, fia ai, mawhatia, lai loa, o malu tapuai, o lo whaatali ai le fio ifo le li, e whaamalo o lo mawhawhanga, mawhaamania ia I lātou. O upuna mawaenga na whai ai, Yesu ia Petelu, ia e whawhanga I lau lafu mamoe. O le fesili a Yesu le tae au le ne. O le fesili fo le nā lo tātou ali ia to e ma. O lea lava e tātou te folau mau tātou whai malanga le nei tau sanga le iu peli. O le alau tali e pei ona iai le fesili a Yesu. O le tali a Petelu, ioe o te alofa ia te oe. O le taui o le ioe ma le nā alofa
o le maliu ma le oti ma le tile, fai taulanga i lo ola. O le alofa le nā o le atua, na vala wina i tātou i o tātou tiu te mawhaiva. O le alofa ele au mai e whaatangatanga pe o mai e whaaperepele pe na au mai o le alofa e au mai e whaitaulanga ai le tangata i lona soifua malona ola. A wā o lo tātou lea whaatua tuanga, telo taimi tātou te vaivai ai, telo taimi tātou te ngalala ai, telo taimi e pā ua i tātou e whaasosonga. Aia, a wā le whaiwaro whilima leo le tangata soifua. Ai le mawhaina wa e sea ai e le tua lona alofa i le tangata. A wā o lana whengainga lea. O lana mā vaenga lea i a tātou wa whaamatala mai i le neita he au i a fionga le tua ai maiso le evangelia. Lea la i ai le taunu unga le evangelia i le neita he au. O le au. Tō matu parapala ma le inato petelu. O na awina atu ai loa lea o ia. Ma whiriwhiri ai o ia. Ma vea o le taitai o le nuu o le tua. Lea e whaasolo mai au ngā tupulanga e nei o na pō. E peifo o na iai ia le taitai o le kalesia. Ma lau kerisiano uma le lalolangi pe o na tuu maa loi na i vai aso tua na i atu. O lana lea anawa tau. Ia o tau whawhanga le nuu o le tua. Whawhanga i le upo le ola. O le soifua whaale anganga. Fesoasoani e mawhatia. Asiasi ma te talo mo e mamai. O e upangatia. O e taunga pangapa i lau whanau. I lea aso ma lea taimi. I lea fiafi. O tātou manatua le tua i lea fiafi. O tātou manatua le tua toe tu i le tae au pe ala whai whanunga le lei. Whai se te talo. A o se whaamanue amata mea le tua i lea tae au ma le aso. O tātou fōa i le alofa leo Iesu na whape mai. E te alofa i atea. Ia e tausi whanga iau mā moe. Tutono o tātou ainga. Le tele o to tu ngā ma whaafi tauli. O le alofa le nā whe tauso ai. O le alofa whaarofani. Whaamanga loai. Loto maulalu. A wae sua malia le alofa o le tua. Malia ngofie. O tātou mafu whau. Pe au tātou taunga pangapa i le alofa whaamangalo. Ma le alofa sa saa o lo tātou matai. E whape nā fo i le vau i tātou ma le usua tangata. I tutono o mafutanga, po o ngā luenga, o a onga, so se mea, po so se vai panoa e tātou te iai. O lo o iai ma le alii. Aua e tātou te whaatauanga vale. Aua le whaatau vaa iai tātou, le vainga wha le soifuanga le larolanga. Aua o le mai, o lo o iai fo Iesu, o e fia ai, lo iai fo Iesu to e tu. A tupu ni wheitangai, a tupu se whewaiwai ai, ma na tua o lo iai a te oe Iesu to e tu. O le anganga le na leo na whape atu Iesu i upo le mawainga ia Petelu, e te alofa ia te au. Tu uma isi o manatu whaare tangata. Ta tia uma isi o kako winga wha masinu sinoa i mane tusi lima. Aia e tausi ia uma moe. Tausi mawhai o tiu te whaare taitai. Tu tono a inga, tu tono e kale si o nu mafio anga. Ia taina ne foi le tātou whainga malo, a mese foi. O le ao le nu o le tua i so se vai panua. Whaatino ai le alofa o le tua. Pe tātou te whioti tu lou. A o lau i oenga lea i le tua. E te tausi mawhawhanga. O lo wola, o lau mawaenga lea i lo tofi kerisiano. A wai tō ai manu mo i tā ua malo tātou i nati mali matu parapala. E anga e tas o le malo le tua. Tu ato le koluse. O lo iai le mawaenga lo tātou alii. E peo na mawaea i a Petelu. O le taununga, o le tōwhinga o Petelu. O le maliu ma le tile. O le ala tala Petelu ina ua moria ma whaakolose ina. O te lea o ngā o na o woti i le maliu o lo uali. A ia whaau i lalo lo ulu. A ia u lunga o vai. O le maliu ma le tile o le tangata
ua salamo ma ua loto atoa mo le ali. O le fe'au foi le nā mo i tātou le nei asa a fionga le tua e whaapale ai tātou, tiu ai tātou, o le ale winga o le nei vai tausanga o le toetu, o le ale winga o le tausanga o le iuperi. Ola sa loto, ola fia i le alofa whaamangalo, ma le lofa loto maulalo ua e whaatino lo uso a tangata matutono lo ainga o lona winga. Wa iai le tua ma oe maa uma i tātou uma, wa fusia ai tātou i ana mea alofa. E whaapale pale le tua, ia i tātou. Aua i tātou te sa ili solo, lo fesu engi solo, lo tātou malua papa, o le atua o lo afio ia te oe mau, o lo tātou malua papa lea, tātou te talo maungani, o na whaapale lea o i tātou i la tātou whainga malanga, i tātou te tiwai, mau tātou la e iai, ma ai malau le lei ma ona, a wa o le tua e ona le fe'au, o le tua fo i ona i tātou, e whao ngā lau tātou anga vaa, e whao ngā o tātou tō mai na a fōa i fua e le tua ia i tā ua. Ia e toi fōa e whaatino ai le vala wina i tātou, i au tō wō e fola fola, le tala le lei, ma au tō wō e mamoli atu, le alofa mamana o le alii, i o tātou tua oi, ma o tātou a inga o lo whaatali i a te oi. O lo whaatali i le ali, e tulua tauto lua, ia awale mori o ina o lona finangalo, ia ayo finangalo, whaapea foi, ma le afua o le tae au fou, o na manuia hai lea o tātou whaiva, ia matau nuu i nuu le lei, o nuu o le malai tutoa, o lo tātou whaiva, o lo tātou ngalulue, ai whape na whaatino i mea alofa le tua, o lo iai, ia manuia, ia whaatasi ai, ia malo tātou fo i sao, o le alofa mana, loto maulalo, loto ono sai, loto whai taulanga, ina ia mawhai o na sauwhanga i tātou uma, malo tātou koluse, anga iatu i le malo le tua. O le nei fo i masina o le losa lio, tātou ti au whaatasi i le whautua te talo ro tātou tinapa i o Maria, i mea uma e tātou te manatu i aisi o alofa le sina, le tina o le anga alofa, o alo mātou. Fola ma tautino lo tātou whātuatua. Me le tātou te whāpea tuai o te whātuatua i le ali e tōtas. O le tamā e ona le mālosi malava. O le na whaia le langi ma le lalolani. O mea uma o vaia ma mea ua le o vaia. O te whātuatua i le ali e tōtas o Iesu Keriso. O le alo e tōtas i lava o le tua. Ne na whānau tamā au le whaia se mea e tasi. O le atua mai le atua, o le malamalama mai le malamalama, o le atua moni mai le atua moni, na whānaua e le whaia, e winga tuso ia malatama, o ia in whaia i me umalama. O i tātou tangata malu tātou whārutanga, na whioifo ia mai le langa, o le angang pa ia na liutino tangata o ia le tau po o Maria, ma wawea o ia mtangata. O i tātou na whakolosi ai nai o ia au pule Ponsio Pilato, na maliu ai mawhale lau asu, a o le astolu na toe tua ai o ia e peo na tusia i tusi, ua fio ai o ia i le langi, ma o lo fio ai le au tam tau le tamā. Le ato e fio mai i ia mamalu, me whamasino i eola mai uo. Mona malo fo i le aiso ngā taanga, o te whātua tua i le angang paia, o le ali, le fio tamama le alo, le fungie mbi ia whātasi man tamama le alo,
Leo fetalai mai ala mai profeta o te whātua le kale sia tas e paia e katoliko ma apostoli o te tautino atu i le papsonga e tas mo le whāmangaluino ang sala tali tua i le suafa o le tamai mamoe a le ali o lo whad pe nao na o no tātou wha tonga iai ina ia fesosoani ma ia tātou e ala lea i o tātou manaonga ma o tātou wha naunga i o tātou tālusanga. We pray that the Church remains steadfast in preaching in the name of Christ, despite those who would seek to silence it. We turn to you. Lord, we pray that armed conflicts will cease, particularly where the homes and lives of civilians are being destroyed. We turn to you. Lord, let us pray that with the passing of Pope Francis, we will not forget his teaching and example, and continue to focus on the poor, the homeless, the marginalized. We turn to you. Lord. We pray that members of this community remain faithful witnesses, always ready to respond to the Lord's call. We turn to you. Let us pray that Pope Francis and all who have died will be received into God's heavenly kingdom. We turn to you. Mātou tua a, mau ngā tupulanga uma, o le fōfuanga uma e vivi ma watu le moli atu le mamalu mo lau fio, lo sua whapaia. Ia e fesosoa ni mai ai mātou ina i o mātou lafo penga o lo mātou whātua tua i le loloto. Na i o mātou mawai whaamanianga o lau fio. E ala lea e lo mātou muri fo i lo mātou wala wina i lo walo keriso. O le soi fua mapule le whaababau lava. Amen.
Malo I tali lea le tātou taulanga e le tua le tamai o na le manauma. Talia le ni taulanga mai. Mo le vinga manamana. Ia mafo mo tātou na le kale sia. Lelia e talia ne mea lofa mai lau e kale sia. O le fia tele ua e tuin mai ai mātou o ia e whai. Ato toina I le langi. O la mātou te talo le alatia ke riso lo mātou wali I. Ia fatasi le lima o tō. Ile ali o lo tatou atua. Soi for fava o malo simulava se mitam tang foi a moi mato fafta yato. Ela ti a Yesu Cristo lo mato ali. Mato te vivia tu ato e marfia fia fasi siliane ne vai tau sangor totu. O ave ai Cristo la mato taulanga o le paseka. O tu mawi o lo mato staulanga. Lo mato fautua o feso soan pe lo mato vai inga. O Cristo le me fai taulanga ele to e malivoia. O le tamai mamo e o fasio tia vata si a wola ia e favavau. O le fia o le to e tua fafu ai le lalolangi atoa. Ao pepe se tu maua o le langi lo vi inga. Apa ia lava ma me lava o e whaia te tau na vivi I la o fio o le ola ma pa ia uma e mai la o fio e ala mai lo walo o Yesu Keriso lo mato ali I le ngā ruenga le ngang pa ia o lautau sanga o e wha mau popo se nu mo e ina ia a mata mai le mea oso ai ai le la e o I le mea ngoto ai Ia mō lia se taulanga wa ato toa lelelei mō le mamalu o lo suafa. O le ala lea le tamae o mātou au mai ai nei taulanga I ato o e mātou te ayo I ato ina ia whapa ia ina I lātou e le mana o lo nganga ina ia vea I lātou o le tino ma le toto lo walo lo mātou li o Yesu Keriso e ona le polo ingo mātou whamaluina I le nei tari suanga. Pon fala tainai o ina tango I la reto ma matu ia te o le whawhetai ma le vi ingan tofi e ia la reto ma tu atu ilo na uso ma whape atu I na whetango fia iai o to uma ma ai iai o lo tino le ne o le a foa I na atu mo o to Maia tali suangan tango I leipu na vai tu ia te oe le whaftai marvi inga tu atu leipu lo na uso o ma whape atu. I nā whetango fia iai o tau uma mwheinu ma iai o leipu le ne o lo toto
O le tōto le whenging whaunga le whāwawau, o le a whamalingi ni mo tōm tangata uma, i whamangaloina ai ang sala i o tō whaia le nei sauninga, o le whamanitunga o au. O le misterio le whātua tua. Natu ile maliu na talia e lo walo mo lo mātou whaolatanga lona toi tunga malu malona whiwa ile langi malo mātou sauni atu e wheloa i ate ia pe atu e whio mai mātou te momoli atua i ate oe o na ole nganga whawhitai i hale nei taulanga ola maripa ia ia e whonga alofa mai le molinga o lau e kale sia ia e sila ile mea whai taulanga e ona le oti lea ua toe whale nei ai mātou i lau whio. Fua ai mai ai mātou tali sua lona tino mo lona totu. Ia whātu muina i mātou ai lo nganga pa ia. Ia ave ai mātou o le tino o male nganga e tasi o ke riso. Ia whaia e ia i mātou o se taulanga tūmau i ate oe. Ia whaingo fia e o na mātou maua le manuia o lau au pa ia. Whātasi ma Maria o le tinata o pou o le atua i o sefo pa ia lantane. Whātasi e ma le au apostolo le au moni mau uma. Ia le au pa ia uma. O mātou whalongolango i aere whasosoani mai o ala atou tāru sanga whai tūmau. Le ia ia vea le nei tau langa ua whaia ai le la mātou whale le inga malau fio. E whātele ina ai le file e muma le whaalutanga le lalolangi atoa. Ia e wha marusia le whātutua ma le alofa o lau e kale e si o au maule nei o lang. Wha pia foi ia mo sese o lo mātou e pikopo, le au e pikopo uma. Le i tua ang sale au whai tofi uma matangata uma o mawaina e lo walo mo oe. Le ta maa e fufonga i tāru sanga le whānaua e po, whāpotoina ne i olu ma. Le anga le leima le alofa i e whātesta si au whāna uma i so se i tū. O la tō au mai ai, au mawai. E tali leo foi lo malo, o uso matu whawhine wai wala wina le neo lang. I o la tō ua le neo langi ono o loa lofa ma i whatasi ma oe i se asa. Tumama nai ono i whatasi ma nai ate il maftanga ma ne anganga pa ia. O le vinga marama malu atoa wai la wafio, i le whawawau lava. Ma le whaonanga malosi le tamai le te talo o lo tātou o li i.
Whawhi ai mātou lele mai leanga o mai ai mātou le file mui o mātou aso lo lofo muti muti vale. Whāsau mātou mai leanga salam pui pui ai mātou mai atu ngalunga umu. A mātou whātaritari atu mare whāmoe moe fie fie mo lea fiolo mātou whālo Yesu ke riso. Kiriso na whai atu lo apostolo tu atu ia te utolo file mo te fo ia tu ia te utou. Aware e sisi na mai a mātou salai whātu tuala o e kāle sia. Au mai a mātou file mo maratasi o lo malo. Lewa e soifu ai mo le whāpavau lava. Ia ia te utou tu mau o le file mo o le ali e. Ka whaelo ai nei le whaelonga le file mo. Auto Yesu Keriso le alo le tua le tamai mamboe le tua le na te vai seang sala le larangi. Manuia i la tō mai tātou malava wa balauria lan tali suanga pa ia. Meli e o te le amana e mai lo whāru. Kau lava la utalainga e malo loa e loa.
mātou te talo. Leo li e sisi mai lo nu maleanga le leia vea nei mistelo te tō mātou. Mātou ala tu ai manui o le tō e tū. Wha manui e lo nei nu. Mai e pui pui la tō mataitai a walo wala wina i mātou. La mātou te talo le alatu ia keri solo mātou ali le whāwawau lava. Tasi le li mautou. Whamanuia le tua ia tau le ona le mana uma o le tamā, le alo, ma le anganga pa ia.